Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 2, mơ̆ng glông 41 truh pơ 52. Rĭm thŭn, amĭ ama Yêsu Khua nao pơ Yêrusalem, djơ̆ hrơi Paskha. Lơm Ñu hmâo 12 thŭn, tui juăt kơ hrơi anŭn, gơñu đĭ nao mơ̆n pơ Yêrusalem. Giŏng dŭm hrơi anŭn, lơm gơñu glaĭ, čơđai Yêsu dŏ glaĭ ƀơi Yêrusalem, hăng amĭ ama Ñu ƀu thâo ôh. Mĭn Yêsu Khua dŏ tŏm khul nao hrŏm, gơñu rơbat hmâo laih ha hrơi jơlan. Laih anŭn kah mơsem Yêsu Khua amăng khul ƀing gŏp djuai hăng gơyut gơyâo. Samơ̆ ƀu ƀuh ôh, anŭn gơñu glaĭ dơ̆ng pơ Yêrusalem sem Ñu. Gao tlâo hrơi, gơñu ƀuh laih Yêsu Khua dŏ amăng sang hơduah, dĭng dŏng tŏng krah ƀing nai, hăng hmư̆, hăng tơña gơñu. Abih bang hlơi pô hmư̆ Ñu dŏ suek kơ tơngia, yua kơ anŏ Ñu thâo laĭ hăng, Ñu thâo hăng laĭ glaĭ. Ƀuh Yêsu Khua, dua gơñu lăng hling, hăng amĭ Ñu laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ ană, yua hơgĕt ih ngă tui anŭn kơ gơmơi? Anai ama ih hăng kâo bơngơ̆t hyu sem ih. Samơ̆ Yêsu Khua laĭ glaĭ: Yua hơgĕt sem Kâo? Gih ƀu thâo ôh hă, Kâo khŏm dŏ amăng dŭm bruă Ama Kâo? Samơ̆ gơñu ƀu hluh ôh hiăp Yêsu Khua laĭ kơ gơñu. Laih anŭn Yêsu Khua trŭn tŏm gơñu glaĭ pơ Nazaret hăng luă gŭ kơ gơñu. Amĭ Ñu djă kơjăp dŭm hiăp anŭn amăng pran jua. Hăng Yêsu Khua đĭ tui amăng tơlơi kơhnâo, amăng drơi jan, tôm bưng hiam ƀơi anăp Khua Yang Adai hăng ƀơi anăp mơnuih mơnam. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ Krist Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Hrơi pơpŭ kơ sang anŏ mơyang, amĭ Maria, ơi Yôsep hăng Yêsu Khua. Tơlơi mơak klă kơ abih bang sang anŏ ƀing ta. Kơyua dah tui anŭn yơh, ta thâo Khua Yang kiăng kơ sang anŏ ta jing hrup hăng sang anŏ Ñu. Kar hăng Yêsu Khua luă gŭ kơ amĭ Maria hăng ơi Yôsep, Ñu kiăng kơ ƀing ană ta luă gŭ kơ amĭ ama pô tui anŭn mơ̆n. Kar hăng Yêsu Khua nao hrŏm hăng amĭ ama Ñu pơ sang hơduah, Ñu kiăng kơ abih bang ƀing ta djơ̆ hrơi Ñu, amĭ ama ană bă nao hrŏm pơ sang jơnum mơ̆n. Hăng Yêsu Khua ƀu hyu ngui ôh. Yêsu Khua dŏ glaĭ amăng sang hơduah, hrăm tơlơi đaŏ, hrăm tơlơi Khua Yang Adai, hrŏm hăng ƀing nai, hrŏm hăng ƀing tha. Ñu hrăm hăng Ñu ƀu dŏ rơiăt ôh, Ñu tơña hăng Ñu hmư̆. Tui anŭn yơh, Hăng ñu, ñu thâo krăn, ñu hmâo bruă Ama Adai. Anŭn yơh bruă Ama Adai. Rơkâo Ama Adai brơi kơ ƀing ană bă ta thâo bruă Ama Adai. Lu mơta bruă. Samơ̆ bruă yôm phŭn ta thâo laih. Kiăng khăp kơ Khua Yang Adai abih pran jua gơñu. Ană bă ta, ñu jing ană ta biă mă, lơ̆m ñu thâo khăp kơ Khua Yang Adai. Hiam biă mă, lơ̆m abih sang anŏ ta nao hrŏm pơ sang hơduah, nao hrŏm pơ sang jơnum. Anŭn yơh jing bruă mơ̆n, bruă Ama Adai kiăng kơ sang anŏ ƀing ta. Kiăng kơ hiam kơ sang anŏ ƀing ta, kiăng kơ mơak kơ sang anŏ ƀing ta. Khua Yang Adai pơtô brơi kơ ƀing ta nanao. Pơtô brơi kơ sang anŏ ta nanao. Kiăng kơ sang anŏ ta đĭ tui amăng djŏp mơta. Thâo hơdip, thâo mă bruă. Thŭn anai, ƀing ta ăt hơdơr čong ba ƀing sang anŏ, biă mă ƀing sang anŏ bưp tơlơi tơnap. Tơlơi tơnap rơnŭk ƀing ta anai kơ sang anŏ ƀing ta lu đơi. Yua kơ rơnŭk ƀing ta anai arăng ƀu hmâo pơpŭ tah kơ sang anŏ. Arăng ƀu lăng yôm tah kơ sang anŏ. Yua kơ ƀu hmư̆ hiăp Khua Yang Adai. Ƀu tui gưt, ƀu đaŏ gưt kơ Khua Yang Adai. Ƀu tơki nao pơ Khua Yang Adai. Kiăng kơ ñu brơi bơng ai, ñu gum djru brơi, ñu pơtlaih brơi. Anŭn yơh. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ sang anŏ ta hrơi anai. Hrơi pơpŭ kơ sang anŏ mơyang. Kiăng kơ sang anŏ ta jing mơyang kar hăng sang anŏ Mĭ Maria, ơi Yôsep hăng Yêsu Khua mơ̆n. Anŭn yơh ta bơni kơ Yêsu Khua. Rơkâo Yêsu Khua pơpŭ brơi hiam kơ sang anŏ ƀing ta. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmư̆ kâo laih.